Naroon ba ngayon iyak Mas mukong mapito na dyan dyan ng nanti Hakat no nga itinat Kaya pinagwaran doon Tanggat kishi junong pi Iyet ng yanga Nado ba ngayon iyakin mas mukong mapito na dyan Jongwang ng pipakat no Manitin na kaya pinagwaran doon Tanggat kishi junong pi Iyet ng yanga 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 Nado ba ngayon iyaw Pimas mo kung mapidon Hajan jong ang pit Hakat mo nga itinan E pinagwaban ng tangbat Kishi junong pi Iyet ng yanga Ya Iyet yanga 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 Yahat ng yanga Iyet yanga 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 Yahat ng yanga Nado ba ngayon iyak Pinas no kung mapidon Hajan jong nanangtip Hakat no maitin na Ye pinagwaban doon Tambay pishi junong pi Iyet yung yanga Ye yung ya Yanga Yanga Ya Iyet yanga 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 Lahat ng yanga Nado ba ngayon iyak Pinas mo kung mapidon Hajan jong nangampi Hakat mo nga itinay Ye pinagwaban doon Tangbat pishi junong pi Iyet ng yanga Ya yanga